Bo sa no, ora mi mira e trahamento di obranan di man, bo ta bisa berdad. E cos aki ta pa hende muher por keda cla cu nan, anto nan por dreché, poné, e ta keda como un adorno unico. Y ken mihó cu Glendeline den e caso aki, cu a tuma tur su tempo acompañá cu e señora Sonia pa asina por a realisa e parti aki. Pabien, bo por bestel, by the way, ora mi ta e puntra Glendeline, aki rato mi ta puntra el. Papiando di hende muher. Nan ta e e ser humano di mas banidoso ku ta eksistí na mundu. Mi tin dos di nan ku mi a eskohé awe nochi pa para ban di mi, ku ta Karena i tambe Vero. Pasobra Karena tin un produkto nobo ku ta yama Ageless. Ageless ta nifiká nada di edat, bèrdat Egoy? Korekto, e produkto yama Instantly Ageless i lokual e produkto aki ta hasi ta ku den dos minüt e ta kita dies aña fi riba bo kara. Wow, si mi konta den dos minüt ku dos mas ta kita 20. Ami lo tin komo mester komo kuater di nan anto. No, nos, mi ta kere ku un tubito mes, un tubito mes, si, e ta yega, si. Anto kon e ta traha? Nos tin un modelo awe ku mi ta bisa danki ku el a para modelo pa nos awe nochi. Nos por hasi un demostrashon? Sí, ok. Sigur ku sí. Adelante, adelante. Sigur ku sí. Pasobra hopi hende ta Di un tin produkto aki? Vraag nan mes af si e ta funshoná. E ta un produkto merikano. Produkto merikano. E kòrda ariba e nòmber ta Ageless. Unda unda bo ta situá, Karina? Nos ta hasié via delivery. Telefon ta 732 7809 y cu mucho gusto nos ta hibele y tambe si mester un demo chikito nos por hacié tambe. Y bo mes ta apliké? Sí. Of tin otro hende manera ami mes por apliké na mi mes? Tambe, pero cu ami tur zet un secreto. Ah, ok, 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 ok. Laga mi para aki banda asina kinan pa nos wak un tiki mas mihó. Con nos ta cuminsa dus? Nan ta bin asina aki. Alright, ta kla? Alright. Kon ta bere? Bon. Fácil, e ta bin den un tubo, na e momento ku bo habiele en bo usele, bo por serele bek, dus e no ta seka, dus bo por bo por saka sikiera un un tres uso di dje. Manera kinan nos a wak Verus tin eye bags, e tin sakito bou di su wowo, dus lokual nos ta bai hasi, nos ta bai saka djis un tiki so, no ta hopi, djis pone bo mes por wak, djis un tiki, anto wak ariba pa mi. I nos ta bai pone un tiki di e krema. E tin un tiki make-up riba su wowo, pero no ta nada. Preferibel hasi esaki sin make-up i ta pone bo make-up despues riba djel. I ora ta usa esaki, purba di usa make-up ku no tin azeta. Locual nos ta bay haci awo ta simplemente waye un tiki, bo por bin cu bo por tin vent. Si bo ta na bo cas anto bo tin un blower, bo por coge bo blower pone na friu y den dos tres seconde bo ta cla. Pero dor cu nos no tin un blower awor akinan, nos ta bay djis waye. Jammer cu nos no tin un stopwatch pa nos wak con hopi ta dura. Na e momento cu mi aplica esaki e persona tambe e no mag di smile, e no por haci ningun expression pa e por pa e por smooth out. Dus no hari. Loke ta laga mi kòrda riba e tumba di Waye waye kalumbambe. Bo ta kòrda e kantika? No, no? Bèrdat, no ta tin mi tempu. Akinan akinan nos por pone un tiki mas. Segun bo ta aplik'el bo ta wak una mas bo por bo por ponele. E den su kaso mi ke pone un tiki aki bounan tambe. Laga mi puntra bo, Vero komo ta sinti? Nice. Ki bo ta sintiendo? Prácticamente nada. Dus. E ta friu, e ta cayente? No, gewoon e aire ta un tiki friu, pero nada particular. Fácil pa aplica. Ok, nos no hari, no hari, mi a bira serio di biaha, no hari. Y. Anto cuanto biaha bo por aplica pa misa pa sali awe nochi bo a bash'é? Mañana bo tin ku sali tur bo ta bolbe bash'é. Bo por us'é, bo por us'é anytime. E durashon di e krema ta mas o menos seis pa ocho ora, ke men ocho ora di trabou òf ocho ora ora ku bo ta bai bo ta bai fiesta, trep i vooral awor aki nan ku tur e kerstdinnernan, e hendenan kier look great, maske ta pa un rato. Dus manera bo por wak kaba, bo por wak kaba ku e e sakito a kuminsá a kuminsá bai. Awor den kaso. Lo tiene bien cerquito. Bien cerquita para que le vean los ojos. Ok. Awor den caso cu bo ta bisa mi no a gusta, mi kier un tiki mas, no tin problema, no tin un cantidad specifico, bo ta pone manera ami kier pone un tiki mas, pasobra den e skina aki por ta a keda un tiki mas. ta nada, nos ta bolbe pone, e no ta bai hasi absolutamente nada. E awo, awo, e ta kita, kon ta yama e kos ei? Wrinkles? E ta kita wrinkles, e ta kita tur sort di lachi. Si nos kier, nos por pone tambe na su frenta, manera tin algun liñanan di expresion, nos por pone esei tambe einan. E e no tin mucho patitas de gallo, pero si un hende cu tin e liña di expresionnan tambe kinan tambe e ta tambe e ta kitele. Tambe tin patitas de pollo. Y e mi kier specifica cu esaki no ta un producto solamente pa hende muhe, no? Dus hende homber tambe por por usa. Hende homber tambe kier luci de bes en cuando dies aña mas yòn, no? Wow. Alright. Ami si ta mira e diferencia caba. Well, um, anto, um, unda, con nan por, con nan por um, yega se cabo? Awor, ok, awor si bo ta sinti e ta trek, no? Alright, si. E ta supose, e ta supose sinti cu algo ta going on. Awor bo ta sintiendo algo? Si, e ta manera trek un tiki asina. Yeah. Ok, ta sigue un chines? Ay no, tio, mi ta bira chinita. Dus mientras bo ta, bo, bo por keda Dus por ta peta mas fácil, pues keda waye. Um, atrobe un biaha mas na 732-7809, nan por hañele. Um, e mañan en adelante, nan por yamami y bisami nos a wak e programa di regalo cerca Tio Ruben y nos lo tin un special pa riba e cahanan, pa tur e companianan, so nan kier, eh, si bo haña un par di amiga cu ta traha cu bo, bo tin un kerstdinner, nos lo tin un prijs special pa e danki den programa di e regalo. Well, ya bo a tende, Vero, bo ta sinti bo cómodo? Sí, mi a, bo por pone dos paki pa mi? The special price? Sigur cu sí, sigur cu sí. A por ta e camera por focus, anto wak e diferencia entre e wowo cunda cu nos tin e producto di Instantly Ageless y esun cu no tin e producto. No worry, mi ta bay hunta den otro banda di wowo pa bo bay bon cas. Instantly Ageless ta nomber di e producto awe cu awe nos ta introduciendo pa Aruba a traves di e señalnan aki di e regalo. Karina, masha danki mes di ta hunto cu nos. Laga mi duna bo e oportunidad pa manda un saludo un bia mas na e pueblo di Aruba. Anto laga nan sa cu awor ki nan tin e producto cu nan tabata warda. Sigur cu si. Temporada di fiesta ta den porta, asina ta haci bon uso di e Instantly Ageless, corda e porta eye bags, linea di expresion riba e frenta, e patita san di gallo, hende homber of hende muher. Masha danki no. Na ordo y enjoy e regalo. Danki. Danki. E ta musta bon. Si, nechi. Clavo Dies ta. aña mas young. Wa, como 12. Awo mi tin 20. Clavo ta. Aruba, algo unico a happen un par di dia pasa. Um, tabata tin un, ta tin un Christmas fair, un celebration fair. Anto uh, un brass band a disidí di subi i toka dande ariba brass band. E ta bira interesante pasobra nos karnaval su fakkeloptocht, su promé aktividat, ta bai ta praktikamente ku ainda nos ta koriendo dande. Ta p'e motibu ei ku nos a trese awenochi den e programa. Bo ta kla p'e? Disfrut'é!